pare, oh. Mapapilisan. Dumikit na tayo pare, hindi ba? Ha? Hindi pa. Bye-bye. Ay, dahil. Ay, Ayun nga pala ang sasakyan natin, mamayang... Yan ba sa atin pare? Oo. Hindi ah. Princess of the South. Ayun pala, yun doon pala, yun kabila. Nakadak din. Ito yung diba yung ano, Mediterranean mooring. Ah. Baltic mooring pa ganyan. Baltic mooring. Ganito. Shackle pa. Tangko na shackle, laki oh. Ito yun, lalo yung pinuntahan namin dun. Yung katabi mo talaga. Ang nilong, laki, ginto. Taba. Tapos ginto ka ano.